dari teman sekerja Bapak Budi Sahrial Tarigan atau Bapak Pangeran. Kami dari PT Otsuka Indonesia mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya ya Pak, atas kepergian orang tua kekasih hati kita ini. Sebenarnya kami sungguh-sungguh terkejut Pak, karena beberapa waktu yang lalu kami tahu Kila ini bukan penyakit yang terlalu berat sebenarnya. Jadi Minggu pagi kami dapat kabar kalau Kila ini sudah berangkat, sungguh-sungguh, apa ya, tidak menduga gitu. Tetapi memang panggilan Tuhan kita tidak pernah tahu kapan saatnya. Jadi di sini kami dari teman-teman Pak Budi mengucapkan turut berduka cita ya Pak ya. Kami harapkan Bapak dan keluarga, turang senina kami di sini semuanya kuat dalam menghadapi kepergian Kila ini. Dan satu hal yang kami bisa dengar dari tadi ya, dan yang kami tahu, kalau saya dengan Pak Budi sudah kenalnya sudah cukup lama, dan saya sudah kenal juga sosok Kila ini. Yang saya tahu, beliau ini adalah sosok seorang bapak panutan. Bapak panutan, contoh ideal, teladan. Jadi buat turang senina kami di sini, jadikanlah Bang Kila ini teladan buat keluargandu semua. Sampai kepada pertua emeritus, kemudian mengabdi di tengah-tengah masyarakat. Dan beberapa dari keluarga juga kami tahu bahwa ada yang sudah menjadi pelayan di gereja juga. Ya, kami sangat bangga di situ. Dan untuk bibi kami di sini, sabar kami i bas kelawesen Kila enda ya, Bi, ya. Sehat-sehat kam. Perban melala denga enda turang senina kami yang masih perlu kam ajar-ajari, ras kempu pe nterem. Jadi mudah-mudahan bibi juga sehat dan panjang umur ya, Bibi, ya. Jadi kebetulan Pak Victor dan Bu Rita juga nggak ada. Beliau kirim salam ya Pak, tidak bisa hadir karena mengikuti meeting. Jadi walaupun itu yang bisa kami sampaikan Pak, sekali lagi kami mengucapkan turut berduka cita yang sebesar dalam-dalamnya. Terima kasih. Kutambahi sitik nari, kami pe dari PT Otsuka ka nge, tapi divisi etikal ya. Kami pe bas teman-temanndu bas divisi etikal nari, Pak Budi Tarigan, ngucapkan turut berduka cita ya Pak ya, i bas kelawesen orang tuanta. Jenda nterem nde kami reh, em tandana kami pe kerina merasaken kedukaan si sangana ialami keluarga Tarigan. Jadi man bibi pe sehat kam ya Bi ya, panjang umur gelah banci mbue denga kesempaten anak-anak nami-nami kam. Ya, jadi sehat-sehat kam, man turang senina bang kakak kami pe, ula bere lolah bibi enda, itami-tamindu erlumba-lumba kam nami-nami bibi enda. Jadi aku pe i bas etikal nari si barem banci si kukataken bujur. Pertama lebe sikataken bujur man Dibata, enggo ka banci kita pulung i bas ingan enda alu erceda ate. Jadi kami i jenda tedis i bas gelar PT MGB Pharma nari, rekan kerja Pak Jepri Tarigan. Jadi i jenda kami ngucapken turut erceda ate i bas kelawesen bapa ntah pe bulang. Jadi man kam Ribu, tetap kam sehat-sehat, erpengendes kam man Dibata, Dibata si mpegegehi kam. Bage pe man kam kerina abang ntah pe mama kami, tetap keleng, sehat-sehat kam kerinana. Em kata bas kami nari, kata kue, kata tambahen, bujur. Mewakili. Ngataken makana ia pe ikut erceda ate, erkiteken bengkila si enggo ngadep ku Dibata. Makana kam pe anak kekelengen kerina, tabah kam, janahna ku lebe wari, jadilah contoh si bahan bengkila enda man bandu sebagai panuten i tengah-tengah masyarakat. Makana la mbue kami ngerana, Hanya saja kari lit bingkisen, sekedar penukur papan bunga benca banci iendesken kami kari man bandu. Enda beta kami bujur ras mejuah-juah. Ya, bujur sikataken man Dibata. Kami arah keluarga Tarigan ngataken bujur man banta kerina. La banci kusebutken sada persada, sebab jenda cukup meriah ukur kami, lit Deli Tua nari, lit Batam nari, lit Bangun Mulia, bage ka pe BP Mamre Klasis pe sempat kena reh. Jadi sada kebanggaan dan sada penghiburan man kami sekeluarga. Jadi jenda kami mindo maaf man bandu, i bas pengalo-ngalondu kerina. Enda labo ikarusken kami, tapi memang situasina bagenda. Jenda ka pe makana mungkin nungkun-nungkun kam engkai makana jenda iban tempatna terlampau sempit. Enda sura-sura bapa kami. Ia kepingin kuta enda ban untuk acara enda. Makana bagenda situasina. Jadi, lebih kurangna kami mindo maaf man banta kerina. Bage pe bas doa-doandu ndai, kami ngataken bujur man bandu kerina. Bujur. Bujur sikataken man Tuhan, sebabna iarak-arakna denga kita seh bas paksa enda, banci pulung i tengah-tengah bale desa Namo Puli enda. Jenda kami ngataken bujur man bandu, kam anak kuta kami Namo Puli enda, bage pe man bandu kam kepala desa kami, ras ibu PKK, ras perangkatna kerina. I ja enggo piga wari bolang kami enda rumah, tetap kami arak-arakndu, tetap kami ikepkepndu. Jadi si enda tading sada nari, CU. Iangka kami, maka adi labo kin kerna kam ngepkep kami, kukira labo kami ngasep, sebabna adi kade-kade yang paling dekat emkap temanta sada kuta, begem ia, siangka kuakap kerina e. Jadi, kami tehndu sendiri nge, lit nge sangkep kami nggeluh, i Namo Puli enda cukup sangkep kami nggeluh. Tapi erkiteken kami erkuta i Namo Puli, adi kerna sangkut paut pamili ningen labo lit, e maka kuataken ndai kade-kade si ndeherna emkap teman sada kuta. Maka ngaku aku bagi si ndai kuataken adi labo kin kam kerina teman kami sada kuta. I bas perangkat desa nari, i bas CU nari, i bas kita sada gereja. Kuakap bulang tenda enggo la kuteh nari ngatakenca bagelah adi labo. Tapi arah kam nge enda lebe maka seh ku kade-kade kami. Jadi bas si enda labo kuteh nari gua ngatakenca bujur man bandu. Adi lit kin terganjangen asa bujur e enggo kubelasken bagem ia. E maka, i ja gia ndai salah pengalo-ngalo kami man bandu, teman kami kerina, Bapak Kepala Desa, ianggap Bapak ini kau anaknya, Nak Wan. Kepala Desa pun kubilang kau anakku. Jadi, mindo maaf kal kami. Tah i ja gia ndai pengalo-ngalo kami, kurang akapndu, la cocokna bas ukurndu. E maka tambahenna, bulang kami enda enggo telu kali jadi, telu periode enggo jadi kepala desa. Banyak sedikitna melala kal nge enda kesalahenna, kekurangenna. Adi kam ndai erbelas labo lit teruikenndu kerna kekurangenna, kerna si mejilena ngenca, tapi aku kuakui melala kal kekurangenna bulang kami enda selagi ia menjabat kepala desa. E maka i bas si enda, aku me enda minta maaf man bandu kerina, Gelah ngarap aku imaafkenndu, gelah perdalanen bolang kami enda pe pagi mulus. E maka, hah? E ka man bandu kerina, i bas teman kami nari anak teman, i bas anak kami nari temanna kam sada gereja, baik si Dili Tua, bage pe si Bangun Mulia, bage ka pe teman anak kami si Batam nari, bage pe teman anak kami erdahin i bas Otsuka nari. Deba ka? Lanai kuinget, nakku, nggak kuingat lagi. Nah, jadi kerina kam ndai, apai gia si lang aku belasken, nakku. Harap maklum kam. Aku enggo tua, pikiran kacau. Jadi lebih kurangnya saya duluan minta maaf, nakku. Bagaimana tadi penyambutan kami kedatangan, nakku? Kami terlebih dulu minta maaf. Minta maaf. Satu lagi, nakku. Pengharapan kami, semua kami ini selesai makanlah baru kam pulang. Tapi apa nanti adanya itulah kita makan, nakku. Tapi meriah hati kami kalau kam siap makan baru pulang. Kalau belum siap makan kam pulang, nakku, nggak tahu lagi bilangnya kecewanya hati kami ini. Jadi aku pun nggak, seperapet, seperapet, tinggal seperapet ya. La pe aku erbelas buang kandu ai ma to. Jadi bujur to, bujur kuataken man bandu, jangan sakit hati ketinggalan ya. Oh, lanai lit koncondu sop. Enggo leben ia ndahi Dibata, tadingkenna kam. Jadi sehat-sehat kam ya, Sup. Jadi kerina kita enda manlah kita kari lebe maka mulih. Adi mulih kin kena sope man, kitik kal ukur kami ai. Tah kai gia kari adumna nakan ai, bagem meriah siakap manca, bagem tabeh siakap manca. Bage enda me kuakap ngenca terbelasken aku man banta kerina, mbue bujur kuataken, tambahi anakku ka. Entisik kal. Untuk MGB sampai kuburan. Pulang kuburan, kita ke rumah dulu. Man si nihamati kami. Maaf, maaf, maaf. Ini BKKBN anggota yang bolang kami ini rupanya. Pertama kali BKKBN anggota bolang ini. Mungkin karena bolang nggak ada lagi, lupa tadi aku ya. Udah tinggalkan bolang aku. Jadi, terima kasih kami ucapkan sama kam anggota BKKBN aku, karena bapak ini dulu kan dari BKKBN baru masuk kepala desa. Nah, jadi dari bena-benanya kami hidup makan dari BKKBN, iya kan, Bu? Jadi masakan itu tadi lupa. Jadi terima kasih, minta maaf ya. Si nihamati kami bage pe si kelengi kami. Kam, kade-kade kami, keluarga kami, khususna Runggun Deli Tua, Persadaan Tarigan Mergana, sektor 3, sektor 5, la terpilihi kami sada pe, kerina ate kami keleng man kena. Jadi singkat erbelas ateku man kena erkiteken kegogon. Aru ate kami, la tanggung kami semangatna ngenen kena. Jadi memang terus terang hari pertama idah kami kena reh bage teremna i bas kerina kesibuken kena. Hari kedua pe reh teremna ka kena reh, sendah pe kena terem. Megogo kal ate kami. Erkiteken enggo 9 bulan kita la ras, akap kami pe labo nari inget kena kepeken bage riahna denga kena reh. Ngasa ndigan pe la urak ate keleng kami man kena. Jadi adi main-main kena ku Malang, ula lupa enggo lit kade-kade kena i Malang, bage pe persadan Tariganta la banci hilang bang, tetaplah berjalan. Jadi mungkin arah aku singkat erkiteken ciger enggo wari kari banci kita tergedangen ngerana.